February ni som pakhat zir tom ni sang ni som ni pani ani kan video lo ngai thatu le min hlu sak tu zong zong te chi bai thami kan buk vek chu ani Kachin Independent Army KIA thu puang tu in soidan chuan kumin February thlatir lam khan KIA le PDF pasal thra te tang rual chuan Kachin State Police Station pakhat le sipai ho mun pui pani an beya Police Station hi ti chi in an hal zui nge heng mun pathum an beite hi Monin Township Police Station pakhat le pa kaun le Sebra Pum muna sipai mun te an ni KIA thu puang tu Colonel No Bu chuan Mohan Khua Police Station hal thu hi soichiang viau ma se jinglam dar thum le dar ko vela sipai in khuanam hun be ani dan hi a soichiang lova Police Station beina hi chuan dar kan ni vel anin ka chungin sipai pakhat le police officer pakhat an thia tang rual pol ni te hian ral thuam engemaw zat an khom ni in Kachin Wave chuan phek masaber thu pui bera ata lang puau ani Colonel Nobu ero chuan in beina sang sanga thi le hliam omdan a soi thei ri lova Police Station an le theita ti kan ria chu bak chu soi chian thei kan nei ri lo tin a soi an in beina hmuna khottual mi pakhatin a soidan chuan jinglam dar thum vela an in beitana lai pui puak ri ul po voisom aya tem lo chu a chia the ni tual chung du thar la khom tu then khatin an soidan chuan Mohan Police Station be ani rual hian pa kana jar year ian khua sipai inkul ta chu KIA Brigade 9 huaya 6 Battalion le PDF tang rualin an beya an la zui ni in a soi tual chung pa pakhat chuan pa kana military tactical base atangin jing dar nga vel khan om zenei lovin lai pui an kap ti soi ve boka ma se chanchin bumi ten fin fia tuma an han be ngel puin engma an fin fia thei tari lo ningania in beina nun hung ber chu Subrabum Township draw kha khua athenga KIA le PDF tang rual ten bein an chit ero soi tur te chiam ala om thei ri lo Colonel Nobu chuan an pasal tha ten sipai ho hi an lu khung theita MT po ala soi thei lo ti soin kan mi te chuan an chuasan le vek to po ani mai thei tuna chuan boruak a rit hle ang ti chiang ti in he mini chhnuda ni vel khan a soi video ma salama kan soi to angin thole ni khan Myanmar sipai ten sarkar an paitlak champha chi an manga KIA ten Kachin le San State sipai mun pui panga ngot hemini hian an be ani Putau Township sumpi yang khu ami phei chu an la in an hal dar zui vek nge ani Chinese News Agency CGTN in Asia dan chuan February thlachunga nei tur ASEAN Foreign Minister meeting Myanmar Ram State Administrative Sarkar atangin palai an tir don lo thu sipai thu puang tu Major General Jo Min Tun chuan a soini in atalang hei hi ASEAN meeting a hian nikum October thla atangin Myanmar sipai sarkarin palai atir lo voi ni na ani don ta ani ASEAN lama an roi tu Cambodian Prime Minister chuan Military Foreign Minister Wana Maungluin ani lo midang politics thila inham hoilo palai tu engmoron tir turin kan hril diam to ani ati Cambodian Foreign Ministry tu puang tu Mr. Chum Saumri chuan Cambodia rama ni som paruk atanga som pasari February nei tur chungchanga Myanmar sipai Council Sarkar chu February ni thum dai to khan kan hriat tir to ani ati Myanmar ram chung buaya chingfel tura ASEAN ram ten 5-point ASEAN consensus anlo siam to chu ASEAN le UN ton ti hlotling tura mala tura Myanmar sarkar anor na chu Burma sipai sarkar lam chuan phur taka ma alak lo wangin an chung an beidong hlom to hle ni in thudon ani bok Chin le Makua Military Council ten ral thuam le silai mu te sal an du thu CDF mandat ten le sakanin huam rang thu February ni sari sang ni somni pani khan thu chuan siam an thu chua chuan Chin State Mindat Matupi kan palet le Makuri jena kyo thu so gango le thilina Military Council ten sum an mamo wanga MA silai mu 40 mm le 60 mm bom te le sak thei reng ani thu an ta langa
Chin State a hian Military Council te changle tur hian tual chel silai chu an mang thina tur hnaiah pawh hi Military Council ten Chin State Sagaing le Maku region an la bei renga CDF mindat te hi Military Council te dona sa le masapol tak an nia nikum sang ni somni pakhat April ni somni pali tang khan voi duai lo Burma sipai tenen hian anoi kap to ani Myanmar State Administrative Council chuan Myanmar Union Day voi somsari pangana anniversary lomna le ram chunga ethnic arm organization tenen remle muanna tluanting om theinana an impiangna chu akalpui jela he 75 anniversary Union Day manna tura hian February ni khatsang ni somni pakata Myanmar Army ten thu neina anla ka wanga lung oilo National Unity Government TR hriat la tele an thui hruai CRPH le PDF te ro som an ni velo heng National Unity Government NUG CRPH PDF te hi Myanmar sipai sarkar chuan terrorist group pa an puang mi to ani he 75 anniversary Myanmar Union Day manna tur le ramchung ethnic arm organization te nena remna le muana tluan tling nei ani theina tura inbiakna nei tur hi a hlawh tling ngei thei angem ti hi mi te ngai ven ber ani meka sipai sarkar SSC sarkar thupuang tu Major General Jomin tuna chuan heng ethnic arm organization an som te hi an local theidon ani chuan an omna hmuna pianga helicopter in an foi thei ranga an himna tur le hole na tur thlengin kan thla le thei vek ani ati Myanmar rama hian ethnic arm group som an oma heng zinga pariat thian Myanmar sarkar net in remna Nation Ceasefire Agreement NCA an oziak to ani amai ro chu NCA sign to zinga po hian he 75 anniversary Myanmar Union Day a hian Myanmar ram buina wang hian an tel du adin omchia lo ani Kachin Independent Army KIA Chin National Army CNA Karenni National Progressive Party Karen National Union MNDAA TNLA ABS DP PNLO te chu Myanmar Union Day lo om tura hian an tel don lo ni a thu don ani achunga kan soitak te khian tel an tum lo thu soima se heng ethnic arm organization zinga USWA NDAA LDU ALP MNSP RCSS DKBA tero antel mela Arakan helpol lian pele hu hanga ber Arakan Army AA tero chuan antel dole dorlo thuthuna anla siam rui lo ni om takani Karen National Peace Council zinga KNU KNLA PC te point thuthuna tak anla nei lo ma se antel mel thobok ni in an pol thupuang tu Colonel So Chiwangut chuan soi kum somsari panga liamta sangkha zakwa somli pasari tu anghuna hian Federal Union din turin General Ong San atenen tlang sang mi poimo te ko khomin hi sri chin chi tlak tak panglong khopuya panglong thuthung anjiak towa hun aron kal jela chin mi puite tan engham thatama apachuak talo nikum sani somni pakat February ni khata tanga Military Council ten sarkar na an ponglang nu atang khachuan chin mi puiten sipai sarkar na dulo entinan kong an zona sa hle ani kha arampu machut point Chin State hi CDM aluta le active verpol ani hial ome thalai foi tu tele ral thuam keng tam takte an man nuala wangin nikum sang ni somni pakhat April thla atang pheiga chuan Chin State ta Military Council do pol an din nuala inka haina le remna le muana du wanga Nation Ceasefire Agreement thuthlong ziak meu to CNF te pon NUG thlopin Military Council te beima saber ani ta hialani Chin State Bindat Township apo April ni somni pali sang ni somni pakhata tangkhan Military Council te anchetana nikum chung jongkhan Chin State chunga hian inkana tumza somriat pali zet athlen thu Chinland Joint Defense Committee CJDF 10 anchin chi ani Military Council tian Chin State mun sang le kalim yo chevela inkana an kalpuina selia kumin sang ni somni pani January thachung hian trum somsari pakhat zet inkana athleng man to ani nikum sang ni somni pakhat khan Myanmar ram chung abuar chuar hle a Chin mi zariat anmana
pong sual trumli athenga Dr. Atan mi somnga pathum anmana mi jani pani zet an tha tor thu chin suai tu ICA thu chuan atalang than tlang khopuya chen in sang khat don le biakin somnga panga an hal chiat thu don ania chin mi somnga chuang ram hnoya le mizoram anral tlan thu don ani chin mi za asom ni chuang hi ram hnuaya le mizoram ral tlanin tuna hian an omek ani military council ten chin state tuam vek tumin ma an lak mek awangin ral tlan hruai tu tele mizoram bika manipur atlom ngai pol tenen somdolna an nge thu india chanchin bu then khata te talan ania he revolution in atin zone mek chin state a hian military council te an la che zel don ni in alanga ral tlan ten an chua san tak khochung an la lua thei lok ri don lo ti alang chiang hle ri ani Russia in Ukraine ram ria sipai te athon belawanga khothlang ram te nena anin kara boruak thalo in mung mek kara Russia le Belarus sipai te chuan ni som chung joint military drill an nei don tian soi US1 drill nei tur hi alo ngai mo le ngal hleya hei hi Ukraine chungchanga boruak thalo om mek ti zual tu turani ti Russia hian Ukraine ram ria sipai nuai khat chuang ada nuwa ram dang ten Ukraine run tum anga an puna chu ala pha zela mase US le khothlang ram dang ta chuan Russia hian enghuna po Ukraine bei tura che chuak theireng ani thuan soi thung kun sang ni som pali khan Russia hian Ukraine chimlama Crimea Peninsula chu chuin alo lua sak to ni heminu hian Ukraine kho saklama boina hi aom chun zom renga Russia thlop tu Ukraine lakatanga inlak sandu tu da chuan ram thunun to in boina chuak awang khan mi singkale sangli an thito ani Belarus nena drill an nei tura hian Russia sipai sing thungvel an telrin ania Belarus roi tu Alexander Lukashenko hi Russia President Vladimir Putin nena in nimnai tak ani Russia Parliament Kremlin pa in sang ni somnia Belarus mi puiten lung oilo na an lan tir lai po khan Lukashenko hi athlop latani Kremlin thupuang tu chuan joint drill nei tur hi thil poi mo tak Russia le Belarus tana poi khoi tu te mai chana beidan tu zirna tur ani ti in a soi Russia EU ambassador Vladimir Chizhov chuan Ukraine chungchanga boina chu rampali te inbiakna manga chinfel thei ani arin thu asoya Belarus an sipai omte po exercise zo hian anomna thewa an le de ngal tur thu asoi bok White House tu puang tu Jen Psaki chuan military exercise atana imbua saina kan thlir hian boina beng dai ai ma in boruak ti so sang zonga palakna in kan mu ani ati Egypt President Abdel Fattah el-Sisi chuan anrama court sang bera ho tu turin atum khatna tan Christian judge aruat Supreme Constitutional Court ho tu tan aruat thar Judge Baulos Fami hi sangkhat zakwa somruk pakua court din ani tanga ho tu som pakua na turani President Abdel chuan kum somruk pangami Fami hi danin aput sitting judge upa som panga tangin athlang chuak ani Fami hian taksalama harasatna ani wanga cholta Judge Said Marei athak don ti Egypt Sorok Dailia Judicial Affair le Editorial Manager Mohamed Basal chuan an soi Fami hian kumsang ni som palia tangkhan kota General Secretariat ho tua omtana Chief Judge atana ruathi Muslim tamna rama mipui tamjok chuan an pompui thu an talang National Council for Human Rights ho tu Mausira Khattab chuan Chief Judge thar ruathi politics le civil right huanga thilchin sia tlak le malak na ro pui tak ti na fak kumsang ni song palia Egypt President atana el-Sisi lak lu ani tangkhan anrama Christian tamjok chuan an mani veng him theitu turanga in an lo lom le ani el-Sisi hian Coptic Christian te athlopna lantirin Orthodox Christmas Mass po aman pui thin Christian te ti chakna tura malak na sang kalpuin kumsang ni song pariat khan governor atan Coptic Christian pheichia ma saber arwa to bok kum tam tak chung ram chunga biakin sak khapna chu thiatin
Christian te biakin sakphalna ape bok ani Allahabad High Court chuan ningani khan Uttar Pradesha Lakhimpur Kheri tharum thona thenga mopur tu berapu Union Minister of State Home Ajay Mishra teni fapa Ashish Mishra chu belin achwa Uttar Pradesh Assembly in thana vote thlak thokhatna nei ani mek lain chu ania State khothlang lam lo nei tu tamna lai bora ningani khan in thlan thokhatna hi nei ani Ashish sahi October ni kwa sang ni somni pakhat khan Lakhimpur Kheri a thil thleng wangin man ania lo nei tu ten lo nei na kai hnoi dan farm lo du lo na an lan tir na a lo nei tu pali le chanchi bumi thi na thleng awanga man ani he thil thleng chui tu special investigation team SIT chuan October ni thuma an chuina an the lua Ashish Mishra hi thil thleng amo phur tu bera an pu ani Lakhimpur Kheri a hian lo nei tu te kongro chu lir thei inzui jinga pakhatin an hnung lamatangin asu nia soinia lir thei jinga pakhathi Union Minister ta ani lo nei tu hian Deputy Chief Minister Keshav Prasad Maury an teni a chhor chuanak a tlo don lain farm lo du lo na lan tirin kong hi an lo zuwa teni hi tuna hian Kheri bial tu BJP MP ani mek ani he boina hi apun lun chhous da zel mai ania Keshav Prasad Maury an teni a chhor chuana khuwa a tlo don laia he thil lo thleng chhowa hian he boina hi entin nge akal zel don ti kan la thil chho zelang chu ep tu party ta chuan teni hi Union Ministry a chan vo chel atagin bang turin na satakin an nor zui boka Lakhimpur Kheri a hian hruai tu sia hlo tak ania kumsang ni sompania Nigasan Bilatrain MLA a thlantin ni in kumsang ni sompali le sang ni sompakwa khan MP tan thlantin zui ania MP ani voi ni na Union Minister ani tahial ani abial hian Palia Nigasan Lakhimpur Srinagar Gola Gokarna Nat Assembly bial te huama kumsang ni sompasel Assembly in thana khan heng bial zong zong hi BJP in an la fekani tuntruma Assembly in thlan kalmeka ero a campaign lo lia BJP chuan tur hnaya thil thleng thlirin manwak arem ri lova an ngai ni in PTI chuan atalang Abu Majumdar Sailo Sono Zoram Chetri Sailo Zuang Tui Aizawl Tribal Certificate lemnia soithe dar chongchanga FIR thelu ani Aizawl Borsap Dr. Larshia Zoliral te chuan Aizawl DC Pisa in Abu Majumdar Sailo nena Common Service Center CSC kaltangin Scheduled Tribe Certificate apek lo thu atalanga Aizawl DC chuan Abu Majumdar Sailo nena Scheduled Tribe Certificate pek nia lang thalak chu February ni kwani laini khan social media adar ti ta langin social media Aizawl DC Pisa in Abu Majumdar Sailo Sono Zoram Chetri Sailo Zuang Tui Aizawl a cheng hena CSC kaltanga Scheduled Tribe Certificate ape anga lang chu Aizawl DC Pisa atanga pe kanilawa a issue tu ming inziak Lal Roja Machak chuak Sub Deputy Commissioner hi Aizawl DC Pisa omlo he certificate hi alemani ati Borsap chuan Aizawl DC Pisa in pe anga lang document lem the dar ani chu poi ati thule dan lowa thil ti tu te zon chu ani theinan Cybercrime Police Station Aizawla FIR thelu ngal ani thu ata lang bok Abu Majumdar Sailo Scheduled Tribe document anga lang thalak the dar a alandanin document chu January ni ria sang ni somni pania ti chuania lekha a mingjiak tu chulal roza machak chuak SDC Aizawl District ani Abu Majumdar Sailo Scheduled Tribe document anga lang siam le ti dar chungchanga hian lalven hima Sub Divisional Magistrate Aizawl District chuan February ni kwa khan Cybercrime Police Station a FIR a thelut ani atop nan view ate hena ngenna I hanjep vele tiang kan channel mina subscribe saklo te khan mino subscribe sak ve ngei turin kan ngen chuwa tin kan video upload thar te in lo muwa in lo don zel theina turin in tan po awl samna tur ani dona
chuwa chuan notification bell kha metin all ah in dah dawn nia